Da·alde, ia salni nokona re·bachim. Mai mingachim an·chingni da·o re·angna gora. Rangagora pokriko nina re·bana bisong nigimin anga mesokatna gita anga da·o re·ange rama gita re·angenchika. Nigimin na·simang bisong channel niksona gita man·gen niaibo. Hai, re·angna. Oi. Okay, sia da·o re·angenga. Asole mesokatgen. Chel·angna chel·jajokse. Buring napjoljole re·angjok, ningamo. Oi, nikatenga na·song ia. Ia haimo. O, dal·ade, maibarang, boat-rang dongode. Ia, o, dal·a dakplimo. Maibarang dongjaeming tultulaiane jakchi ka. Maiba an·chingko Biren BSM-ni owners nidilenga ne. Video-rangode nika indiba, Agartala, Agartala nikjachim da·o, nika, nigimin mitelbejok bisongko re·banina. O, niangbo, bisongni channel-o niksona gita man·gen, ia biaprangko baditana na·simang namnika, ka·sinka chade, songtang noktang ong·emna, nisimaiha, an·tangde ka·sinka biaprangko, songtang ong·ba bang·e re·barongja, indiba, ia biaprangko nina, gisep gisep re·baa. Niangbo. An·chingamo, dakple an·chingni nikang an·tangko kusi ia. Da·alde chinga sal Biren BSM-ni owners-ko grongna man·enba namen kusi ong·a. Aro bia chingna mesokaha, aro namen agan. Christmas. An·chingni ga·sugipa sister-ko nike, na·sona chem mesokatgen ia. Ai, nakura, meno kachara. Mo. Maina kachara. Hai, nako, ripengrangko mo. Kachara. Maina kachara nokea. Nikani. Jok da·alde mo. Asonge wal·tim chake roengjok. Da·alde namen kusi ong·jok, ia sal chingko ia pokriko nidilna gita roramdiljok mo aganirang on·jok. Aro video-koba chinga da·alde inon dontongaignok, joljol da·alde matchotenbani chinga ia biaponi re·pilaignok mo. Hai mo sakantikon. Bye bye. Oe, kusi ong·bejok da·alde, salkoba namen mitelbejok, chingko roramdilana aro ia biaprangko chingna mesokatanina. Dakeming sakantikon mitelbejok mo. Emna bisongko mitelbejok, angni 79 salo re·banina dingtangmancha mitelbejok, angna phone ka·ataba kusi ong·bejok, na·simang gita napakna namenga nigimin. Aro biapkoba niangjolna nigimin, biap mesokatnade kusi ong·a, maina anga ianon rongsoengachim ia pokri sambaon. Emna na·simang uamangni channel-chi visit ka·bo. Emna ian Nengmawari YouTube channel-ni owner. Emna ian Silmera TV channel-ni owner. Emna na·simang visit ka·bo, uamangko dakchakbo, sakantikon an·ching dakchakna mo. Emna da·alnade, ianon video-ko dontongna bia, sakantikon mitelamo. Bye bye. Bye bye bye.